Hello guys, may buntag siya na lang dyan guys. Nagapit rin sa kwan guys, munisipyo guys. Kapit ni kadali guys. Munisipyo sa mga kilala guys. Wapo na kayong munisipyo dito guys, mga kilala guys. Nandito na tayo guys. Ito dito guys, pang guys, munisipyo guys. Isang kilala. Ito guys, sulod ko ako kahilayin nilang pang guys, munisipyo guys. Nandito tayo guys. Salamat guys. Dito guys, wow tayo guys. Wow tayo dito guys. Guys, ano beli dito guys, dito munisipyo guys. Nandito ta guys. Sige. Ay, sa display. Munisipyo sa makilala. Nandito na tayo. Wapo na kaayo. Hindi mo kung lalaki si Rapi gapon. Ay, ay. Ano yung kabayo? Ano sa pagdukin dito, sir? Nandito guys, hindi makilala guys. Nandito na tayo. Wow na tayo. Munisipyo sa makilala.